Сергей Меняйло ӕмӕ Уралы хӕххон-металлургон компанийы президент Искандер Махмудов ма кусӕг фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы тыххӕй. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та гидротехникон арӕзтӕдтӕ ӕмӕ цадты сног кӕныны программӕйыл. Паркы ивддзинӕдтӕм тынгдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цӕрджытӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ног улӕфӕн фӕзтӕ, тротуартӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Хӕрзӕрӕджы Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Горӕты цӕрджытӕ сты разы, фӕлӕ цады алфамбылай быруйӕ ӕхгӕд не рцыдис. Аразгӕ цад у арф ӕмӕ тӕссаг у, исчи дзы куы ныххауа. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ хъӕуы истӕмӕй сӕхгӕнын, зӕронд бырутӕ сахорын, кӕннод сӕ ӕндӕр хуызӕн бафидар кӕнын. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ парк саив ис, рӕстӕг ӕрвитын дзы у удӕнцой, фӕлӕ мадӕлтӕ сӕ сывӕллӕттимӕ тӕрсынц аразгӕ цады алыварс тезгъо кӕнын. Ӕмӕ куыд нӕ? Цад ӕхгӕд у дыууын азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм къӕдз-кау ӕмӕ хъӕдын хъайвантӕй. Хӕстӕг цӕрӕн паркмӕ арӕх ам нӕ уӕгъд рӕстӕг фервитӕн сывӕллӕттимӕ. Сабитӕ ӕдзух цадӕн йӕ былгӕрӕттӕм хӕстӕг фӕцӕуынц. Уымӕ гӕсгӕ йӕ хъӕуы ӕнӕмӕнг кауӕй сыхгӕнын. Цалцӕггӕнӕн куыстыты размӕ архитектортӕ ӕмӕ аразджытӕ фыццаджыдӕр сӕ разы сӕвӕрдтой историон хуыз бахъахъхъӕнын. Бынӕттон администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй парчы цадты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кӕнын нырма сӕ бон нӕу. Уымӕн ӕмӕ сты Уралы хӕххон-металлургон компанийы къухы. Фӕлӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд компанийы президент Искандер Махмудовимӕ. Баныхас кодтой гидротехникон арӕзтадты программӕйыл бакусын. Калоты Дзерассӕ, Виктория Крылова, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕртты.